جامعة بغداد قريتها خارجي. Are you serious? Yes, I am serious. Medicine, I studied medicine. درست الطب والهندسة. In which college? والرياضي. I don't want talk. Prove that. Oh, no need. I have certificates from the government regarding Which government? Iraq. Government of Iraq regarding my هذا أحد علماء العراق. scientist in mathematics. Besides, I improved the aeroplanes of Iraqi Airways. صلحت، صح، يعني طورت الطائرات. طور طائرات الخطوط الجوية العراقية، أضفت لها جهاز. الآن لما تروحون للمطار قولوا لهم نريد نشوف الاختراع مال عمو جميل. اسمي جميل حميد إيليا. تروحون هناك على المطار وقولوا لهم. Anyway, now did you need something? Yeah, no, thank you very much. I need Another coat? البنطلون، بنطلون. Trouser? شنو بنطلون؟ هذا احد علماء العراق مع الاسف مرمي في دار المسنين رشاد. Please, Mr.